Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi qad jama'na fi hadzal masjidi jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sayyidil mustafa wa ala alihi wa ashabihi dzawil huda wat tuqa. Amma ba'du. Ya, lôn tuan peumulia Rais Am Abu Imum Masjid, lôn tuan peumulia kepada seluruh imum rawatib, lôn tuan peumulia kepada seluruh hadirin kaum muslimin sidang jamaah pengajian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandum geutanyoe nyang namanya manusia ingin bahagia dunia dan akhirat, sehingga na doa bahagia dunia akhirat. Teuh doa nyan, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar." Rabbana, wahai Tuhan kami, atina, neupeudatang keu kamoe, neubi keu kamoe, fid dunya hasanah, udeb lam donya beubahagia. Wa fil akhirati hasanah, dan udeb di nanggroe akhirat kamoe pun beubahagia. Bak zahiriah takalon bahagia di donya beuleu harta. Nyoe ka le harta, ka bahagia bak lahé. Sehingga ureuëng berlomba-lomba uroe malam, uroe malam mita harta. Karena bak lahé bahagia lam donya beuleu harta. Bahagia di nanggroe akhirat tamong syeuruga. Na sabab-sabab tertentu, walaupun teuga that-that geuibadat, han tamong syeuruga. Na sabab-sabab tertentu, walaupun teuga that-that geukeureuja lam donya, han bahagia, han kaya. Teuh teuma sabab nyan, tapeugah saboh jalur mantong malam nyoe. Na sabab-sabab tertentu, apabila na sabab nyan sajan geuh, sulit, payah untuk geucapai bahagia ataupun untuk geucapai kaya lam donya. Teuh teuma sabab nyan, wan naumu uryanan. Tidur dalam keadaan telanjang. Éh meulhon. Yurisul faqra, mempusakai kefakiran. Gasien cukup cinta geutanyoe. Pakon? Naumu uryanan. Éh dalam keadaan telanjang. Pi bak tanyoe tuha hana tanyan ka. Tabah neumuda lheueh nikah. Teuh lom sabab nyan, wal baulu uryanan, kencing dalam keadaan telanjang. Nyoe payah bacut tateukeudi meunyoe toh iek telanjang. Makna telanjang inoe hana. Teuh lom sabab nyan, wal aklu junuban, makan dalam keadaan berjunub. Lheueh meujunub, nyoe surah tanyoe kana peurumoh, lheueh tabeuseutuboh ngon peurumoh, ka tajak seumajoh. Jeuet tapajoh nyan bu, jeuet tapajoh nyan kueh, jeuet tapajoh nyan snack-snack nyang laén, jeuet tajieb ie dan sebagainya, yang namanya sesuatu yang tapeutamong lam babah. Nyoe juga yurisul faqra, meunyoe kheun ureuëng jameun, pusaka papa. Nyoe pusaka papa. Kadang cit pusaka mama. Oh, na ureuëng kheun pusaka kuroh lom. Ha, nyan le bahasa. Ka lhée boh, tidur telanjang, kencing telanjang, makan dalam keadaan berjunub. Wa muttaki'an ala jambin, makan sambil tidur. Ya, kheun ureuëng awai, bék éh watée seumaju, jeuet keu uleue. Jadi geupeusabe. Maksud geupeusabe meunoe, ngon iteumé lé akai aneuëk geuh. Bék ngon iteumé lé akai aneuëk geuh. Bék éh watée seumaju, jeuet keu uleue. Meunyoe seumoe lheueh pajoh khauri mandum ka rôh bu na dalam. Hana geusampoh geupike itreun cicak nanti jak pajoh. Alah, geupeue sampoh itreun cicak nanti jak pajoh. Nyoe yurisul faqra, menyebabkan kita itu fakir. Dalam wa harqu qasyril basali wa tsaumi, membakar kulit bawang merah dan kulit bawang putih. Hireuen cit peue jeuet meukumat keudeh teuma. Teuk kulit bawang jeuet keu gasien jeuet, pakon. Nyan hana muphom nyan. Membakar kulit bawang merah dan kulit bawang putih. Saumi ngon sa. Alif ba ta sa. Saumi. Kulit bawang putih. Meunyoe ngon sin, saumi ngon sin. Peurabe makna jih. Peurabe. Meunyoe ngon sad, saumi. Puasa. Ha, keunan teutanyoe puasa, nawaitu sauma ghadin. Sahaja lôn puasa singoh uroe. Meunyoe ngon sa, nawaitu sauma ghadin. Sahaja lôn pluek kulit bawang putéh singoh uroe. Meunyoe ngon sin, nawaitu sauma ghadin. Sahaja lôn peurabe singoh uroe. Bacut saho sagai kala. Ka beuhati-hati that bak qiraah, ha? Hati-hati that bak qiraah. Bék tatamah, bék takureueng, lagée tabeuet alif ba. Kadang-kadang meutamah qiraah ngon wab seumeungup. Seumeungup, ha? Wah, seumeungup, ha? Ka meutamah qiraah. Bateue seumayang. Tawa geureuhem, lam seumayang, ha? Nyoe ramé teuma hana inoe, di jiôh, di Pantai Lebu, di. Inoe hana. Geureuhem lam seumayang. Bateue seumayang, cara garéh rayeuk tapeugah bateue seumayang. Tapi na teumpat-teumpat nyang han bateue. Mam nyang kawan ramé lagée nyoe hana tapeugah na teumpat han bateue nyan, takot salah neutangkap enteuk, ka meuramah droe ku. Jadi secara garis besar, itu geureuhem lam seumayang, bateue seumayang. Kalau wa harqul qasyril basali wa saumi, membakar kulit bawang putih dan kulit bawang merah. Nyoe juga menyebabkan kita itu miskin. Wa kansul baiti bil mandili, menyapu lantai rumah dengan mandil. Makna mandil ija batik. Ngon ija lah. Ada kena nyang tarampot, ha? Tarampot. Tarampot aleue, meunyoe surah rumoh manyang. Meunyoe surah rumoh keramik, ya, tarampot keramik. Nyoe meunyoe na nyan di rumoh tu, gasien cukup galak tinggai di rumoh tanyoe. Hai wéh-wéh gasien. Galak that-that tinggai bak tanyoe. Ya, sabab na ampeuen. Galak that-that tinggai bak tanyoe. Ya, sabab na ampeuen. Dahlam wa kansul baiti bil laili, menyapu rumah di malam hari. Malam teumampu. Nyang sering tadeungoe-deungoe. Bék teumampu malam. Hana roh. Pusaka papa. Nyang meunan nyang puta pusaka papa nyan hom, pokok jih pusaka papa. Rupa jih pusaka papa nyan menyebabkan kita itu miskin, gasien cinta geutanyoe, ya, keu pusaka papa. Teuma bunoe teungku peugah, teuma bunoe teungku peugah, meunyoe ru makanan hana tasampôh pusaka papa. Ukeue ka teungku peugah lom, meunyoe tasampôh pusaka papa, han tasampôh pih papa, tasampôh pih papa. Kiban cara teuma teungku? Tasampôh, akan tetapi, wa tarkul qumamati fil baiti, membiarkan sampah mengotori rumah. Broh lam rumoh hana tasampôh-sampôh, yub peuradah dum broh, tajak bak dapu broh. I luweue ka meulat-lat inan, meunyoe surah ureueng inong kolor ngon kutang ka meusapat. Biasa kolor ngon kutang hantom meurumpok dua, tapi lantaran rumoh to, rumoh kuto that, meusapat dua. Nyoe juga pusaka papa. Wal masyu quddamal masyayikh, berjalan di depan guru. Dok jak aju ikot gurée. Masyayikh nyoe gurée agama, gurée seumeubeuet. Nyoe gurée sikula geukheun ustaz ataupun ustazah. Yang maksud di sinoe masyayikh, gurée peurunoe agama keu geutanyoe, tajak ikot gobnyan, nyoe jeuet keu bagah gasien teuh. Teuma ka talakée meu'ah teungku. Han jeuet tajak teuma ka tatukui. Mungkin dalam kitab laén kadang jeuet. Meunyoe kitab nyoe ilée gohlom jeuet. Toh lom, wa nidaul abawaini bi ismihima. Memanggil orang tua dengan nama keduanya. Kon mak dahôi, kon ayah, nan gaju dahôi. Maksud nan geuakob, bang akob dahôi. Nan geukak Rabumah, keu Rabumah dahôi, hana dahôi mak, hana dahôi ayah. Nyoe juga yurisul faqra, menyebabkan kita itu miskin. Wal khilalu bi kulli khasyabatin, mencongkel gigi dengan sesuatu yang kasar, yang kasar. Jadi, kon alat cungke igoe. Sudah pajoh eungkot sie, itamong sie lam igoe teuh. Nyan hana tamita tacungke igoe, ngon sikin jeuet. Ngon karpu jeuet. Meunyoe bintéh rumoh diplek, ngon bintéh rumoh lheuet, BO, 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 lheuet. Nyoe jeuet keu pusaka papa. Iban cit beuna cungke igoe nyang khusus cit. Nyang keunan ata aneuk bubuet nyang muka-muka i keudè tabloe. Bèk dumpeue nyang meurumpok aju. Toh lom, wa ghaslul yadi bitini wat turabi. Membasuh tangan dengan tini. Tini makna jih lumpur. Wat turabi ataupun debu. Ha, ngon mudah tapahami, ie ciko. Tarah jaroe ngon ie ciko. Ie ka meunyampô ngon tanoh. Ha, ie ciko. Wal julusu alal atabah, duduk di gawang pintu, duek bak babah pintu. Nyoe na geupeugah-peugah lé mak teuh, lé nèk teuh, bèk kaduek bak babah pintu. Hana roh, hai tamong raseuki. Taseuek binéh bacut, peugah raseuki, rak noe itamong, lôn rak noe kuduek. Ya. Jadi, meunyoe lam fikah, meunyoe tarah jaroe, mesti ya sikau. Ya. Sedangkan dia tu tambah najis, najis itu melasai nyan. Ngon ie ciko. Ya. Ka meunyoe jih ka jeuet ata geuyue. Mata ka geuyue ka jeuet. Nyoe hana soe yue, nyan nyang masalah. Lagèe bunoe Pak I. Ha, tidur, ha, sambil makan. Teuma kureueng sakét, tajak rumoh sakét jum dia mandum geuéh. Mampu tapeubeudoh ureueng nyan bèk geuéh. Ha, nyan ka jeuet. Ka jeuet ureueng lagèe nyan. Karena ka mudarat. Ha? Nyoe udah peuduek idot lé dokto. Ka keu geuéh keuman tapeugah mah. Nyoe terhadap ureueng nyang sehat. Wal ittika'u ala ahadiz zaujail babi, dan bersandar di atas salah satu dua gawang pintu. Peue takheun tanyoe, peurinyôn jeuet takheun. Atawa bak binéh pintoe, hana timang bak teungoh taduek bak binéh, taduek tameusadeue inan. Juga yurisul faqra, gasien cukup cinta keu teumpat geutanyoe, cukup cinta keu geutanyoe. Hék tausaha uroe malam, uroe malam, treb kaya teuh. Meunan. Dalam wa tawadhu'u fil mabrazi, berwuduk di tempat berak. Nyan teumpat duek ék lam WC. Inan ju tueng wuduk tanyoe. Nyoe juga yurisul faqra. Bagah gasien deh. Nyoe surah ureuëng ka kaya, nyoe surah ureuëng gasien hana meujang kaya geuh. Hana meujang kaya geuh gobnyan. Teuma teungku inoe teumpat wuduk ngon teumpat manoe ka saboh. Ka saboh nunggu. Nyan kulah rah ék, nyan kulah manoe. Nyan teuh nyang geukira mabrazi nyan. Angkeu takue iték. Takue iték nyan. Takue iték nyan keu manyang bacut jih. Ya, biasa jih lam kama manoe teukalot manyang bacut jih. Maka hanjeuet tabaca doa di takue iték. Tamong WC keu sunat baca doa, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is." Allahumma inni, ya Allah, inni, bahwa sungguhnya daku, a'udzubika, daku berlindung dengan Engkau, minal khubsi wal khaba'is, daripada jin agam dan jin inong. Geutôp ulée, geupakée silop. Hana tapeubuet lagée nyan kiban teungku. Neupeugah dalam saboh hadis lé Nabi, lheueh tatôp ék, Iblih ataupun jin ibeudôh icok ék tanyoe dilabu-labu bak geutanyoe. Doa hana takheun, ulée hana tatôp, silop hana tapakée. Peue ta efek teungku bagah tuwoe. Nyoe sering-sering lagée nyan, peunyakét jawai. Peunyakét jawai. Kan sering tanyoe ka tuha-tuha, biasa bak ureuëng inong tanyoe, peunyakét jawai. Karena ka brat that tuwoe. Wa khiyatatu saubi ala badanihi, menjahit pakaian di atas badannya. Hana geusuet bajée. Bak badan hinan jih geucop. Kiban tateukeudi teungku, geubeudôh ureuëng inong, geubeudôh geujak pasai. Bak geujak meucawiek teuk, meucawiek beukah bajée. Geujak bak ureuëng ceumeucap, geuyue cop, hana geusuet-suet. Nyoe jeuet keu yurisul faqra, pusaka papa. Teukalon dalam kitab nyang laén, teumasok di dalam pusaka papa, ceumeucop malam. Hai teungku, ureuëng ceumeucop malam mandum uroe nyoe. Ha, ka keuh kiban tapeugah teuma. Lagée seumeusie malam meukroh. Sie kaméng, sie leumo, sie manok, sie iték. Teuma di ureuëng meukat mak meugang ka malam geusie. Karena geupeuteubiet beungoh. Karena geupeuteubiet beungoh peureulée sie malam. Tapi meunyoe geupeuteubiet seupôt, geusie cok uroe. Karena geupeuteubiet beungoh, maka peureulée sie leumo, sie kaméng, sie keubeue malam. Ka keuh meukroh, kiban tapeugah teuma. Huköm seumeusie malam meukroh ngon sabab malam. Huköm seumeusie hana seumayang atawa seumayang na-na tan meukroh. Nyan keu ureuëng seumeusie teuma. Ureuëng seumeusie seumayang na-na tan. Siuroe simalam limong boh watée, na tinggai saboh watée. Huköm seumeusie meukroh keu gobnyan. Huköm seumeusie malam pih meukroh, ka dua boh meukroh. Ha, ka leubeh-leubeh meukroh. Sama sekali jih hana seumayang, ha? Aula meukroh. Ya, meunan. Pakon meukroh? Karena geuanggap sie ngon, nyan ngon nyang geusie. Ha, ka meukroh. Teungku meukroh tamah meukroh, juga hareuem han. Meukroh tamah meukroh, tamah meukroh, tamah meukroh, 1000 boh meukroh. Tatarék sama dengan ék hareuem, ha, gohlom trok bak hareuem. Jai that nunggu meukroh. Ék jih ka hareuem, adak bèk-bèk ék jai han trok bak tingkat hareuem. Meukroh, meukroh cit. Wa tajfiful wajhi bisaubi. Ban takheun menyapu wajah dengan pakaian. Peuet muka ngon ija. Peuet biasa tanyoe nyan nyang le-le muon. Manoe pakai basahan. Peuet nyan. Nyang kamoe dayah na peugah ngon kolor yue bagah gadôh. Lé nyan ngon kon hom. Rupa jih pusaka bapa rupa jih nyan. Wa tarkul baitil angkabuti fil baiti. Membiarkan sarang laba-laba dalam rumah. Nyang sering dah ya, umpung laba-laba. Sidroe aneuk miet tam teutak bak jaroe. Geubeudôh yah hai, geuplueng geucok keurinyeun lam rumoh geupeutamong. Tapi keu aneuk geuteutak, pakon han geucok aneuk bak rumoh sakét. Nyoe kon geubeudôh geuplueng cok keurinyeun lam rumoh geupeutamong. Geuék aju keurinyeun. Gak cok umpung laba-laba. Cok umpung laba-laba geupeutrang geutipék bak aneuk nyang teutak. Yang membiarkan sarang laba-laba di rumah, yurisul faqra. Meunan. Gasien. Wa nahaunu bisolati, meremehkan sembahyang. Makna meremehkan, tapeunteuk-unteuk. Ateuek mantong. Lah ateuek mantong. Teuk poh 2 taseumbahyang luhô. Trok poh 2 ateuek mantong. Wa nahaunu bisalah. BOT? Ha, BOT. Keunyan keu taedah watée. Wal isra'u khuruji minal masjidi ba'da salatil fajri. Cepat-cepat keluar daripada masjid sesudah sembahyang subuh. Lé sembahyang subuh, assalamualaikum, assalamualaikum, cingklot, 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 keudeh bak honda ju. Budak awak ju. Ha, nyoe teutap ju lé gasien di likot. Iék ju likot honda awak nyan. Kiban cit beuna lah, astagfirullah, meusiat untuk hana treb. Igob na iduek mui teungoh jeuem, itanyoe beuna mui 15 minét atawa beuna mui 10 minét. Nyan hana daerah tanyoe, bi daerah gob ideh. Wal ibtikaru fi dhahabi ila suq. Terlalu pagi pergi ke pasar. Makna suq nyoe, jeuet pasai eungkôt, jeuet pasai gulée, jeuet pasai bajée, geutanyoe. Makna suq nyoe teumpat keramaian, bak teumpat keramaian nyan na meukat-meukat. Nyoe ureuëng meukat kupi biasa teuboh-teuboh dah, ya. Ibtikaru fi dhahabi ila suq, terlalu pagi pergi ke pasar. Wal ibta'u fir ruju'i minhu, dan terlalu sore pulang dari pasar. Igoe poh 5 ka ipeusaho-saho barang ka itôb. Igoe nyan hana geutôb, geupike ateueh trok ureuëng-ureuëng Bukét Jrat manyang, kadang teulat trok u keudè. Hana geutôb ilée. Igoe poh 5 ka ipéh eungkôt, nyan hana geupéh lom. Pike trok ureuëng sesat dua droe teuk adik lom dua boh dumpok. Ngon bagah kaya, rupa jih kon kaya meurumpok. Bagah gasien. Wasyira'u kasiratil khubzi minal fuqara'is su'ali. Membeli makanan daripada fuqara'is su'ali, daripada orang yang meminta-minta. Biasa tanyoe ureuëng minta seudeukah. Geubeudôh minta seudeukah, geucok plastik saboh, geutamong lam pasai eungkôt. "Assalamualaikum," itiek sumbo sineuk. "Assalamualaikum," itiek surée sineuk. Nyang ka taleuem tanyoe ka tacék dari luwa. Ateueh begitu geuteubiet, kulakée bloe keudroe ku. Teuntée murah tapike, sabab hana payah modal gobnyan. Rupa jih yurisul faqra, membeli daripada orang yang meminta-minta, pengemis, gasien galak geutanyoe nyang bloe. Galak. Tapi meulakée pih inoe ka hana teuhom peugah bilé. Nyan uroe akhirat singoh na ureuëng itam muka. Na ureuëng hana asoe muka. Soe nyang hana asoe muka? Ureuëng nyang geulakée seumeuntara bak droe geuh na, lakée bak gob. Surah tanyoe agam, rukok na lam beb. Teuka meurumpok ngon, "Na rukok, Pak? Na rukok, Pak?" Padahai lam beb droe na. Lakée ata gob. Ureuëng mita seudeukah nyan, le keurumpok péng watée uroe. Bah lôn na lôn duek-duek ngon mita seudeukah. Ét 300, meunyoe daerah kawasan Panton, inoe ureuëng Panton, kawasan Panton. Meunyoe ureuëng Panton geuteubiet u Lhokseumawe, geupiôh bak-bak rumoh sakét Cut Meutia, nyoe trok 800 geuteumé seudeukah siuroe. Maka le mudah raseuki ureuëng mita seudeukah. Ka seb uroe nyoe meurumpok 800, seb geupajoh padum uroe. Kira-kira 3 minggu, bék lé lakée-lakée, ya. Habéh nyan barô jeuet lakée lom. Meunan. Meunyoe gak lakée dalam keuadaan gobnyan hana mudarat, nyoe singoh uroe akhirat gobnyan hana soe muka. Aku tanggorak tok meunan. Na ureuëng itam muka singoh uroe akhirat. Ka geutanyoe watée tarah muka, sunat baca doa. Allahumma bayyid wajhi yauma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuh. Ya Allah, neupeuputéh muka lôn bak uroe nyang itam muka. Ngieng mantong. Hanjeuet basa Aceh, hanjeuet basa Arab, basa Aceh. Oh, teungku, keu basa Aceh jeuet-jeuet teuh, tapi malée teuh, karena tueng seumayang sama-sama lam até. Allahumma bayyid wajhi yauma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Ya Allah, neupeuputéh muka lôn bak uroe nyang itam muka. Bacut teuh. Wa du'a'u syarri 'alal waladi, mendoa keburukan di atas anak. Beumaté keuh, kajak aju beukeureuda sampôh keuh, bitak geulanteue. Nyoe juga pusaka papa. Wa tarkul takhmiril awani, membiarkan wadah makanan tidak tertutup. Lheueh crôh eungkôt, teuhah aju hinan minyeuk. Keudeh hana tôb-tôb, nyoe juga pusaka papa. Lheueh nyan lom, wa idfa'us siraji bin nafsi, meniup lampu. Sering tadeungoe-deungoe, kon lampu nyoe, lampu nyoe pun taproh meuhan leuen-leuen. Panyöt, panyöt ceulot, tapruh. Kiban cit teungku, meunyoe bék tapruh, taneuk pulan peue tahiah. Kon tahiah, tapot lah ngon ija, tapot ngon jaroe. Meunan. Kullu zalika yurisul faqra, urifa zalika bil asari. Tiap-tiap demikian yang telah disebutkan mempusakai ia akan kemiskinan, ditaukan akan demikian bil asari dengan hadis Nabi. Pakon tateupeue ata nyan, Nabi peugah. Nyang ka ata lôn, ata Nabi, lôn cuma lôn peutrok sagai bak ureuëng droe. Cuma sekian dan demikian. Mohon maaf atas segala kekurangan dan kejanggalan. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.